Aa, 45 AMG . Meelis , tahad kiita selle pärast , et ta mulle ära tegi või ? Kas see nüüd nii eriline asi sulle ära teha ei ole , eks jälle ole . Sa kiusad . Muidugi kiusan . Ole siis selline . Ise sa oled . ja nii . aga noh , olgem ausad , ega ma pisara poetasin , kui sa poodiumi kohast ilma jäid , nii et ära sa isegi arva .